hún ræður ekki neinu, sko. Hún ræður Þetta eftir. minn, nei, Nú, ég ræð. heyrðu, Imma leggur áherslu á hvað hún ræður miklu. Já, ok, heyrðu, hún var það, sko. Já. Vel gera. Heyrðu, viltu eitthvað svona meiri bak? Nei, ég held ekki, ég held þessi fín, ég bara Ok. sitt svona, eins beina ekki. Ég er alltaf eins að rækja og ég verður skömmu fyrir það. Vera að rækja. Nei, ég sit alltaf svona, Þú hefur bara eins og við. Já, mér finnst það bara þægilegt. Það er bara partur, má ég vera svona? Ef maður vill undir rassin, þá er þessi. Já. Ok. Hvað erum við lengi? Hvað er ritgerinn að vera leng? Ritgerinn Var á að alltaf vera spurt. 4 síður, 2 línubil, En spásir, daldi góðar. daldi góðar, svo að kennari geti sett. Heyrðu, takk, ég er komin hérna. Takk Já, svo. ok. Svo að kennari geti sett, þú veist, svona inn á. Já, og það er alltaf spurt, sko, það maður var að kenna. Hvað það er langt? Já, sem var maður alltaf að reyna að stækka, sko. Og já. Máttu ekki fá, Takk, þú máttu ekki fá vatn? Vá, sko, Hvað er þetta? Já, á ég að draga svona spil. ef þú vilt, Ég vil svo allt. erum við kökur. Já, þú ert að við erum ekki að vera að borða hana, en Kannski eftir. við veipum, Við veipum. kannski Ég, ekki Nei. strax, nei, það má veipa strax, sko. áður en það byrjar. Nei, bara allan tíman. Það má líka reykja í þetta. Þetta er einið þáttur í heiminum sem maður ekki. Nema, Ég er alltaf með tóbak fyrir ég veit, ég sé þess að viðmælendur. þætti. Ég horfa þess að þætti. geðveikt og Mér finnst horfir það svo á þetta. yndislega þættir. Og grenjandi og hlátri. Hæ? Upp í rúmi, já. Vá, ég er svo ána með það. Veistu hvað er mikið meðmæli fyrir mig? Bara Nei, svona- er ekki meðmæli þegar þú ert svo skemmtileg. Þakkaði fyrir. Ég er líka með, þú veist, í miðjum þætti, þá er kannski varalitinu farin að, Já, ég er líka með varlit. það ekki. Það má líka. Þú ert drolla, sko. Það, ég er droll, hvað því það? Drolla. Já, auðvitað. Droller. Ég er drollar. Hasar með grimma og snar. Hasar með grimma og snar. Þetta er nú ótrúlega þessi samstöð, ég elska hana. Veistu það ekki? Uppáhals. Mér samt vantar svona, ég var alveg til í einhverja fleiri svona létt, þú veist, af því að þetta er náttúrulega eitthvað barátta og svona. Ég er ekki mikið að pæla í pólitík og það má ekki ræða pólitík. Það er náttúrulega líka pólitík. Já, ég veit það. En, þú veist, mér vantar kannski eitt svona léttan þátt líka. Þú veist, það verður að vera eitthvað svona spenna. Já, í viðbót mennar. Já. Er það ekki bara hægt? Jú, af því þess er kannski ofskrítin fyrir suma og veist, svona til að þeir sem eru á hinni línunni, veist, að þeir fái svona Afslappust. tóbak. Nei, ekki tóbak, nikotín. Ég er með, Þú ert með þetta. þeir sagði læknaðinni sko, ég var alltaf með svo mikinn hósta og vildi aldrei viðurkenna, ég var búin að reykja í 40 eitthvað ár sko. Já. Að það var eitthvað skilt reykingu. Og lúnabólgu, já. Nú ertu að koma með lúnabólgu. Nú skal ég segja þér eitt, sagði læknirinn. Já. Þú farið ekki 4. lúnabólguna. Daginn, það var strandum, daginn eftir að dóttir mín kom með veip og ég hef ekki reykt sígarettu síðan. Englandi, þeir eru að láta fólk, þegar kemur hann á spítalana, þeir eru að láta að fá Veip. sem sagt pípu, veippípu. Þegar ekki. Já, auðvitað. Of course. En ég hætti í ár, ég fór í svona psychedelic meðferð. Fórstu í svona, Psychedelic svona, eitthvað heitir það, svona efnið sem er notað. alls konar efni, það er alls konar sveppir og Já, sveppir og, já, ég er alltaf að reyna að fá mömmu til að borða það, hún er eitthvað að rauga við það. En er hún eitthvað lasina? nei, bara gott að borða sveppi. En þarna, þá hætti ég að veipa í ár.
eftir þú fóst. Já, en síðan kom eitthvað svona álag, þú veist, andlegt álag og pain. Og þá byrja bara aftur. Hvað gerir maður þegar kemur pain? Maður bara reykir. Eða gerir eitthvað sem maður minnst gott. Já. Góð við sig. Já, maður fyrir svo erfitt að vera í sársökunum. Það er svo leiðilegt. Aha. Þú er svo mikið ljón. Þú ert ljón. Já. Þú ert ljón. Mitt ljón, í miður ljóninu. Ljóni vill bara leika sér, sko. Ég endur ég alltaf að leika mér. Hvað er hringur þetta? Þessi? Já. Ég keypti mér hann. Ó, hvernig fallegur. Það er ekki flott. Þarna- En þessi ég fekk þannig í 30 frá æskuvinkunum mínum. En hinn, Hinn fekk ég Er í þetta útskrifaðist úr sálgæslu. Ég lærði náttúrulega sálgæslu og systir minn gaf mér hann. Hann er með svörtum Ó, já, lærður sálgæslu. Já, Þú þetta æði, sko. takk. Ég er ekki trætt við döðan. Nei, ég segi svo. Dauðan, akkur eftir Nei, ég bara, Nei. en þetta var mjög hefi nám, sko. Hvar lærir maður það? Háskólanum. Hvernig, segðu mér aðeins, eða okkur bara eftir. Ok, á eftir. Ok. Því að það, Ástnám, sko. já, Þetta er svona mjög intensíft. Mér ást fólk, þú veist, sumir voru bara að flippa yfir að mig í þessu námi, sko. Þetta er svo mikið svona beint að, þú veist, vinna í sér. já, þú verður að leggja þig á borðið. Og svona mikið svona skuggavinna. En dóttir þín, er hún ekki svolítið í ykkur svona, hún er í ykkur svona, ykkur skemmtlegu. Þó ætlum ekki að tala um hana. Ætlum Jú, að jú, leita jú. sér gríms. Heyrðu, Nei, ekki guðun. en ég veit. Hennar dóttir mín, hún er í heildarænu lækningum. Vá, snillingur. Og það er bara mjög skemmtilegt. Já. Og hún er að klára B-próf og heldur hún bara áfram og hún vinnur skanst á spítalum í Afríku. Já, hún Þar sem hún býr. Þar sem hún Það er á skrifaði tveim- ævintýri. Já, þar sem eru 2 stöðum, sko. Já. Hún vinnur á Hersjúkrahúsi og svo vinnur hún á engaklínik. Það er allt til þarna. Er hún að læra holistic Mm. medicine? Veistu, þetta er það sem vantar til Íslands, sko. Ég held það. Heldur? Hún er með nokkra kúnasku hér, en hún er náttúrulega ennþá og svo á netinu úti. Og svo er hún með fullt af sjúklingus sem tala enga ensku og hún talar ekki arabísku. Já, Það gengur samt. auðvitað. Það er nefnilega svo margt annað en tungumálið. Það er sagt að sé 90, nei, ég man ekki 70 eða 90% sem við erum að lesa úr eitthvað svona. Hreyfingum, eins og akkur er þetta, psoriasis. Að Já, því við að þið erum- langar svo að spila. Á píanu. Já. Já, alltaf langt. Ég lærði það einu sinni, sko, manngangin á píanu. Já, mann gangin. Já, Já. Ég vil líka læra mann gangin og piano. en það, Þetta er svo þungt. já, og svo er þetta svo heilagt. Bara, ég slæði eintómar feilnótur, sko. Ég fór í piano. Mér langar bara Þú að berja á fórst- nóturnar. Fórst í píanu, Já. þegar þú varst barn. Já, og þetta er svo Já. alltof, þú veist, ég átt að vera með hljóðfæri sem ég geti hreyft mig. Þú veist, að því ég er svo mikið svona á yði. Þú veist, að sitja við eitthvað svona þungt. Ég hata þetta. Ég barði nóturnar, sko. Þú Þú er veist, ekki, já, ég þurfti að fá trommur. ef ég- tráma, já, eða eitthvað blástusljóðverði. Já. En þú? Nei. Hvað er þú fengið? Hvað er þetta? Til þess að Ná þér út í hljóðfærið? Já, ég veit. einhver svona sem ég geti staðið og barið í. Svona, búm, Já. búm. Veistu hvað ég geti séð þið fyrir mér á? Með rísa selló. Já, selur rosa fallegt. Svo fallegt hljóðfæri. Já. Og ég sæði það kannski. Ég er best að hlusta. Já, Það er líka ákveð hljóðfæri auðvitað. að hlusta. Það væri ekkert ef það væri ekki við sem hlusta. Eða hvað það væri ekki eins mikið. Ef menn verður alltaf að spila fyrir gott annan Já, í hljómsveitinni. já. Það er betur að hafa áhörendur. Já, þeir eru náttúrulega,
þeir eru að Þetta er aðalmálið. framkalla það. Já, nákvæmlega. að þeir komi sko Já. og njóti. Já. Þannig, eða mér finnst það, skál fyrir því. Skál fyrir því. Ef ekki vatn, nei. Eða bara skál fyrir því. Við skál bara í vatni, við drekkum ekki neitt. Ekki drekki. Ég myndi aldrei drekka. Ég myndi freka borða sand heldur en að drekka áfengi. Þetta er Ég hef þetta komið smá sand. Ég veit það og ég geta bara sýnt þér að ég myndi freka gera það. Já, Ef þau komum vodkaflösku og sandpoka, ég Þá hefur valið sandbókan. alveg bara pottið. Sko. Ég hefði þá brytjað smá lakrís út í hann, því að ef ég hefði ímyndað mér og myndi velja hann. Akkurat, bara svona til að taka til Bara tíminn og svona, Já, ég læta hann ekki bara borða sand. Það verður að vera smá lakrís í sandinu. apotekaralakrís eða sambolakrís. Ég vilti sjúga eða vilt tyggja. Ef þú vilt sjúga þá er Sko, apotekarlakrís. ég hugsa það væri gott ef maður væri að drekka sand. Að hafa apotekaralakrísinn. Þegar maður myndi svona, hann býti svona munnvatn líka og þá væri svona auðvildar að kyngja. Já, Þetta er mjög hugulsamt af þér. samt hugsaði ég þetta sko. Þegar ég ákvaða Já. að koma með vodkaflösku eða sandboka. Ég verða að milja Af úti. því þú ert alvörinu góð. Já, ég var að milja úti ef svo ólíklega vildi til að hún veldi sandbokan. En já, pottið. Nú er ég búin að stela sögunni. Þetta er taugaeitur, sko. Ég ætla frekar að bara sandheldum taugaeitur. Sandu myndi bara, Hann gæti örugglega bara verið áfengi taugaeitur? já, alveg bara klárt, sko, bara úrskurða taugaeitur. Og það er ekki bannað. Nei, Fáið En ykkur svepp- taugaeitur í dag. fáið ykkur eitt glas af taugaeitri. Akkur ekki. Svo þið verður nú sjálfið með ykkur ólík. Já, ég meina að þið bara getur loka hjartanu, Já. þetta lokar allar erfiða tilfinningar og þetta eyðileggur svefnin ykkar, úrvinnslu svefnin sem gerir við, sem er að vinna úr öllu geðbröðum ykkar Já, og minningum Já. og öllu sem þið lærðuð og fáið ykkur. fáið ykkur endilega. Ég er með rosalega gott sem er mjög gamalt, úr ótrúlega góðum þrúgum. Já. Ég ætla ekki að fara að vanda með að tala við þig þó þú sért rithöfundur, please ekki. Að hvaða leyti? Ekki krefja mig um það. Ég krefi þér svars. Akkur þetta krefja mig um Ég- að tala svona góða íslensku. Er hún eitthvað betur núna heldur en hún alltaf? Ég er það ekki. Ég hlusta á þættina þína, þannig að verð ekki að ljú í mig. Þú sagðir áður komin inn, það er eins gott að þú tali góða íslensku. Af því að Já, nei, ég var ekki að Þú segja það við sagðir þig, ég var að segja það við Gunnar Smára. Ég leit bara á þig að því að ég var svo rætt að tækja það til sín og ég vil ekkert vera að særa já, fólk, sko. þú vilt ekki vera særa, en þú Nei. vildi svona óbein skilabóð til hans. Já, þetta var þannig. Já, þú hugsað. voru óbein skilabóð til hans, Já. að hann skildi vandamál sig. Já, en svo er Oddný hérna á milli og þá stökkaði yfir til þín, þú hefur tekið þetta til þín. Akkurat, ég tók til mín og auðvitað tók ég þetta til mín. Já. Ekki er ég, hún er rithöfundur, Já. hann er blaðamaður. Þú veist, ég er myndlistamaður í grunninn, sko. Já, og tala þeir eitthvað verra tungumál. Já, þeir svona, ég held þeir svona, þeir sko, að því að myndlistamæðurinn, hann kemst handan Orðanna. þessum, já, og allt er til í heiminum sem þið eru í, þið, þú veist, það er Já, allt það er til. búið kennilegt, þessi orð sem við notum, sko. Já, ég meina þetta er allt sem er til, Já, en hjá okkur getur við verið það sem er ekki til orð á það sem við erum að segja. Þess vegna getur við rugglast, frekar en rithöndar, ég held. af því þeir fæðast ruglaðir. Þeir, Sko, ef þeir fara út í eða þeir fara út í þessa þessa svo kölluðu sköpun. ritlistina, Já, þá fæðast þeir, já, ég veit það ekki. Þeir allavega hérna rík- kemur lítið ruglað unga barn, það verður örglega rithöndur Það mun rík, og uppáhaldsbóki verður dimmalim. Og það er svona akkurat, og það rík heldur sér, það mun rík halda sér orðin. í hlutmyndna heiminn Aha, og af því að það getur ekki orðað það sem er fyrir utan hann. nei,
Þú ert að tala með þetta litla nýfættabarn. Ég er að tala um þetta nýfættabarn Já. sem þú varst að skýra í síðustu viku. Já, jú. Svo ég gaf nafn Já, hvaða nafn? Mikael. Mikael Gera. Já, Mikael gera, Mikael má. Mikael Má. Mikael vill fá. Gera. Mikael Gera. Mikael Gera. Ef við höfum vippað okkur til og frá í tímanum þá var þetta fyrir 3 árum sem ég skýrði hann. Já, 4. Eða 4, já. Já. Er hann fættur sem sagt 2000. 02, 02, 20, 20. ok, fallegt. Ótrúlegt. Heldur þú að það fylgir náttúrunöfnum? Já. Heldur það sé? Ég hef nú bara sagt í einu leikriti sem ég skrifaði, Svo ég vitni nú í sjálfar mig. svo ég vitni nú í eigin verk. Já, hvað heitir það? Verkið, Já, sko leikritið. Skiljum. Gott. Takk. Heyrðu, þar segir ein manneskja að nöfn hafa gríðarlega mikla þýðingu. Segir einmanneskjan í leikritið. Já. En heldur það hafið það? Já, ég held það. Og þau ferðast í ættum og þau, já, ég held Já, það. ég held það líka sko. Þú veist, Það hafið svona náttúru. já, náttúru og líka þegar maður er skýrður í höfuðið, Já, það verður að vanda til þess sko. símanum með að vera opnir, þess vegna. Ég fyrir ekki að svara í síman. Ég ætla að slökka honum, má ég það? Ha? Já, þegar hún byrjar að taka upp sko. Nei, þetta var bara eitthvað app, stjörnumerkja app. Mercury is no longer retrograde. And while it's patterned, we don't view Mercury retrograde as a negative thing. For a lot of people, this is a huge sigh of relief because Þetta Mercury nú retrograde gets draugar, blamed for Fannst þú ekki þetta í líf þegar Mercury hætti að vera retrograde? Jú. Það er núna. Ertu ekki búin að finna hvernig þetta er búið að vera? Þetta er búið að vera alltaf skrítið. Þetta er búið að vera ansið. Trúuru á þessar stjörnu Já, hlýðrænir á himnum. alveg, klárlega, og nöfn. Já, já. Hvað myndir þú segja? Ingibjörg er nú fallin. Takk fyrir. En akkur Imma, akkur var það? Já, af því Hvað eru margir sem kallaði Immu? Hvenær ertu kallað Imma? Ég er eiginlega alltaf kölluð Imma. Mamma kallaði mér náttúrulega ekki Imma. Hvað segir hún? Ingibjörg. Og hann hefur aldrei líka við þetta nafn. En það var önnur Ingibjörg í bekknum, sko. Já. Og hún var Magnúsdóttir og ég Magnúsdóttir og ég var Ingibjörg litla og hún var Ingibjörg stóra. Já, ok. Og svo okkur líka það ekki. Svo var ákveðum að önnur okkur myndi taka upp gælunafn og við settust niður og það var annarkvort Inna eða Imma og einhver ástæði tók ég veit ekki hvort ég frekjast með það en ég tók gælunafnið. Ég tók annan nafn til að þetta myndi hætta Ingibjörg stóra og Ingibjörg litla. Já. Og svo sá ég eftir í einhverju tímabili að ég hef ekki verið kallið Inna. En Imma er miklu flottara. Imma Af því að það er imagination, þú veist, það er svo margt sem byrjar á Imma í latnesku eða eitthvað. En þessi þáttur þig, veistu hvað, ljónin, þeir eru svo prívat. Já. Er það ekki? Ég veit ekki, ég hef aldrei prófað að vera neitt annað, sko. En ljón. Það er alltaf að tala frekar illa ljón. Hæ? Já, ég heyri það. Það er stjórnsemin í þér núna. Nei. Jú, og þá maður kannski bara segja, má ekki bjóða mér að vatn. Í alveg? Já, eða, sko, alltaf þarf þú að hafa orðið. Ég reynir svona yfirleitt að hafa það ekki. Þú veist, sennilega því ég er prívat. Kannski ertu kringum einhverja sem eru kannski einhverfir. Getur það verið? Já. Þá er þetta oft Þú sagðist vera sálgæslumaður. Sálgætir, ekki sálgæslu. Já, nei, er það ekki? Jú, gætir. Já, Þessi heitirðu gætir. sálgætir? Já. Segðu mér frá því. Nei, nú Jú. erum við að tala þig. Já, en til þess að ég geti opnast. Við sérðu hvernig þú lætur
Ljóni er fyndið. Já, í þættinu sem ég kom inga loku, ég ber hérna opinn, þá verður að segja mér frá sálgætni þinni. Þú lærðir í 1 ár. Og maður er sálgætir. Maður lærir það sem maður lærir í þessu námi er bara allt dauðan, í raun og veru. Já. Og það er bara byrjað á síðari heimsstyrjöldinni, því það er svo mikil dauð, það er fólk að drepa og verið drepið og fólk að missa og svo er bara, já, farið þarna inn og það er farið inn í áfallafræðin náttúrulega. Þetta er svona áfallamiðu sálgæsla. Já, ok. Og svo alls konar, það getur verið flókin sorg til dæmis, complex grieving og þetta er bara fræði eitthvað. En það gefur gagnast þér? Já, mjög mikið sko. Þetta var rosalega flott nám fyrst mér. Vigfús, Bjarni og prestur? Já, og Gunnar voru að kenna og svo komum við rosa mikið áfalla þerapistum sem voru að kenna og bara, já, ég held að þú var ræðislega í þessu námi. Á ég að skella mér? Nei, veistu hvað, ég held Í alvöru? Nei, í alvörunni. Já. Nei, ég er ekki að djóka, sko, af því að ég held að þú ert með líka eitthvað svona ekstra... Ég er náttúrulega með annað, ég sko með þetta veip og svo er með annað ekstra. Er það ekstra tyggjur líka? Nei, ég er ekki með tyggjur. Nei, ekstra hvað? Annað veip? Já, ég er alltaf með nógu mörg, sko. Já. Ég veit ekki hvað þættirnir eru langir. Þeir eru mislangir. Hvað er þessi langur? Hvenær byrjar hann? Hann er byrjaður. Er hann byrjaður? Já. Þú ert að grína, sérðu. Nei. Er hann nema skrítið, er hann byrjaður þátturinn? Já, ég er með 3 líka. Er þú með, nei, hvað er hitt? Hitt veipið? Þetta er hleðslustöð. Frá fyrir iPhone. veipið? Já. En flott. Ekki frá iPhone, en samt svolítið iPhone. Ég finnst ekki flott. Við getum fara að leika okkur með þetta. Sko, mamma á 1 veip hjá mér úr þessu. Hún vill ekki þetta stóra. Hún vill bara svona. Já, svona pent. Já. Strákurinn minn, hann gaf mér þetta, hann kom frá Ameríku. Já, Þetta þau eru sterkari. Þau eru óslega flott frá Ameríku. Mér finnst það ekta hann að velja eitthvað svona. Holl. Er þessi holl? Ég held. Er það melóna? Eitthvað svoleiðis. Nam. Er ekki alltaf gott? Þetta er ananas, eða ekki? Það stendur held ég á því. Ostur. Ostur er veistlu kostur. Lost Mary. Já. Lost Mary. Týnda María. Já. Ég er líka svona, veistu hvernig ég er með nöfn líka? Heldur þessi gott að vera að reykja Lost Mary? Já, held þessi mjög gott. Akkur? Já, ég skilði. Ok. Já. Sá sem heitir María týnist ekki á meðan. Þannig ég er bundin þessu miklu sterkum böndum. Þetta er geðveikt. Þú ert að gefa mömmu svona. Já, hann ætlar að koma með meira, hann kemur núna bráðan. Ég er að vera búið með það sem hann kom með síðast. En þessi fást samt, ég heldur fást, já, getur hlaðið þau líka. Já. En okkur, við vorum að tala um hérna nöfnin. Já, hvað, sko... Ferðast í ættum, það segir líka í leikrit eftir sjálf á mig. Vilt þú líka vitni í bækurnar þínar? Já, það segir í bók eftir mig að nöfnum fylgir náttúra. Nei! Jú. Ætli ég að fengi þessu hugmynd frá þér. Í hvaða bók? Er þetta stólið frá mér þá? Sko, það er í Kaldaljósi og ég hef, sem er alveg indæl bók, þó ég segi sjálf. Já, ég hef lesið. En, veistu það, já. Þetta er örugglega stólið. Þetta er svo sagt, þú veist. Þetta var sagt við mann. Ég man ekki hver sagði það. Hvor pappi sagði það, myndu svo að nöfnum fylgir náttúra. En mamma hafi sagt að nöfnum fylgir náttúra. En það fylgir þeim einhver náttúra. Ég veit ekki hver. Auðvitað.
og ekki sama náttúra eftir hver ber þau. Einmitt. Til dæmis Filip, það er nafn á mínu fyrirverandi eiginmanni, það þýðir hestavinur. Hestavinur. Ég veit ekki til þess að hann hafi nokkuð tímann verið svo sérstakur vinur hesta. En svo eignast hann nafna sem heitir Filip og hann elskar hesta. Þannig að þetta kemur svona í gegn, sko. Vá. Svo þetta getur runni í gegnum einn og ekki framkallast, en svo næsta. Svo kemur, já. Sá litli heitir reynda Filip Janis sem er guðanafn. Já. Það er sem sagt Guð hestana. Er það ekki fallegt sem hann heitir? Og ég enda get ég aldrei komið fram með þetta 3 ára barn, það eru svona mikilli virðingu fyrir dýrum og mannlífi. Vá. Það er svo yndislegur. Börn eru náttúrulega best, sko. Auðvitað. Alltaf, enda við erum ekkert annað en börn, við bara erum búin að eyðileggja það. Við felum þetta. Nei. Við þurfum alltaf að vera svo gáfuleg. Ég veit það. Við megum aldrei segja það sem okkur líkar eða finnst þeim að setja það í þessa orða, Já, kemur já, rithöfundur. já. Það er ekki gott. Nei, og líka bara svona, og síðan kemur alls konar, þú veist, eins og ég var eitthvað að heyra, ég er í Instagram TikTok skólanum. Já, er það, í alveg er það skóli? Instagram TikTok. Ok. Ert þú ekki í Facebook skólanum? Ég er eiginlega, já, meinar þannig. Ég er eiginlega hætt, ég er bara fer og skoða hvað aðrir segja. Ert í YouTube skólanum? Í hvað skóla ertu? Ég er í YouTube skólanum þegar ég horfa á Samstöðina. Ok, en hvað skóla ertu þá í? Hvað skóli er ég í? Já. Já, nú sem stendur er ég utan skóla. Já. En það er líka mesta námi núna. Það eru allir utan skóla sem vilja vera læknar eða hvað. Já. Ég er utan skóla. Ertu í fjarnámi? Ég er í algjöru fjarnámi í lífi mínu, sko. Vá, það er Og ég reyna að drekka sem mest inn að því sem ég heyr og sé. Ef skekkinni ég geti stólið einhverja að því og sett í bók, ef skekkinni ég myndi skrifa einhverja aðra bók sem ég er ekkert vissum. Skilur við? Þannig að maður er alltaf að reyna að drekka. Drekka í sig. En hvernig er það að taka vel eftir svona undirtextanum í lífinu? Já, mennum hvort sé paranói. Nei, er það paranói? Já, ef maður tekur ef einhver er að tala við þig, sko. Já, já. Og þú pikkar úr því eitthvað annað en við komum til að segja, er það ekki? Nei, ég er að tala um Er það ekki undirtexti? Jú. En sumir eru þannig að það er alveg sama hvað þú segir við það. Já. Þú meinar alltaf eitthvað annað. Það er ríkalegt. En oftast meinar maður bara það sem maður segir, sko. Já, oft. Já, en ég er að tala um svona, eins og kannski svona, hver er undirtextin í, þú setupinu sem varði hérna frammi áðan? Mér finnst það svo fallega maður, þessi eldri, hvað heit hann, Einar? Einar, Hver er þetta? Er þetta hann skáld? býr út í, hann er bróður hans Megasar, þó að ég geta verið að kenna með Megas, Nei, og hann bjó lengi og býr held ég ennþá út í Fraklandi. hann er svo fallegur. Hann er fallegur, sko. Hæ? Og þetta er djúpu veitur maður. Ég sá það bara strax. Já. Já, til dæmis, eða þú veist, getum að lesa í eitthvað svona, ég veit það ekki. Aðstæður. Já, Já. frekar en Er það það sem ekki? fólk segir. Því þar er textin, þú veist, ég er að tala um þannig undir textin. Já. Því síðan er bara að segja eitthvað eins og við vorum að tala um áðan að, þú veist, maður segir eitthvað og síðan en það er eitthvað. Það er eitthvað annað. Já, maður getur séð alls konar í hvernig. Eitthvað Já, eins og þú þegar veist, fórst með að spila hreyfingar. píanó, Já, hreyfingar til dæmis, og, já, til löngunina, dæmis ég kann það. pikka það upp að þið langaði þetta. Einhver tíma langaði mig, það var ekki kostur á því, sko. Þú hefur lært það eitthvað tíman. En þú veist að tala um eitthvað allt annað. Já, alveg örugglega. En þú pikkaði að því ég var að gera Já, svona. akkurat. Það var undirtextin. Og ég var bara að sýna þér hanskana mína. Já. En það, sko, og undirtextin þeirra er Því. ákveðin líka, sko. Já, og það er
að þú getur ekki spila lengur píanó út af þessum hönskum. Ég get kennt það. Ég meina þetta eru ekkert sérstakir hanskar og þeir haldi líka neitt sérstaklega vel við þá. En ég er ekki að fara að eyðileggja eyrun í nágrönnunum mínum með að spila fyrir þau á píanó. Þessi 2 lög sem ég pikkaði upp hérna árið 2000. Nú, fórst svona seint að læra píanó. Já, ég var að skrifa sko píanóleik. Og mér fannst ég þurfa að kunna sko Já. nóturnar og kunna sláttinn og þetta til að geta gert það. Það var að missa sem ég gæti gert. Ég var alveg voðalega lengi að þessu. Og svo glemdi ég strax og ég gatt. Já, því þetta var leiðilegt. Þetta var óþarfi. Þetta var óþarfi. Já, því ég er hlustandi sko. Já. Mér finnst meira gaman að hlusta en að ég bæði tala og spila á píanó. Það er að ímynda sér allt. Já. Það er að segja að maður borðar ekki áður og blóðið, hvað það er? Með blóðið. Með blóðið, Já. sko. Ef maður borðar, Já, þá fer blóðið úr heilanum, niður í maga, já, eðlilega, já. til að melta. Og þess vegna er maður ekkert að borða áður en maður er að fara að segja eitthvað eða tala eða Nei. að því þá sofnar maður kannski. Já. Ég veit, jú, en það er líka bara önnur típa þá. Já, Þá er maður kannski rólegri. Það var eitt, ég ákvað aldrei neitt hvað ég ætla að tala um við nei, í Grimm og Snar. Þetta er bara, mamma sér alltaf svo fallega svona. já, Hún segir, við erum ekkert að ákveða, tökum bara sólarhæðina. já, hvað er það, hvernig sólin fyrir? Já, neina, bara ekki beinlinni, ég segi, tökum bara sólarhæðina. Hérna, Hvað þýðir það? það er bara, láta það ráðast. Já, ok, tökum Láta það ráðast. Já, ég láta það Og ráðast. okkur finnst þetta öllum hennar krökkum sko mjög fallegt. Þetta er fallegt. Og við tökum stöðugt sólarhæðina. Sólarhæðina. Og nú þýðir ekkert að hugsa um þetta, meira við tek bara sólarhæðina. En það var eitt samt sem ég hugsaði að mér langaði svo að spyrja þau út í. Það er, mér langaði svo að spyrja þau út í þroska. Veistu eitthvað um það? Nei, ég veit að bara Veist þú eitthvað? hvort það fylgir aldrei. Já. Hvort það maður þroskist með árunum. Já, en svona, mér langar að vita eitthvað meira en það. Mér langar að vita eitthvað svona, hvað er þetta? Þetta er eitthvað svona, að því að þessu er svona slegið fram, eitthvað svona, já, svo þroskast maður og eitthvað svona, en þetta er mystík, þetta er eitthvað miklu merkilegra að fá að þroskast. Það er miklu merkilegra heldur en eitthvað svona, já, og svo var maður fullan að þroskast og svo, eitthvað svona. Þetta er ekki eitthvað svona, já, og síðan bara eldist maður og maður fæ kannski eitthvað að gigt eða eitthvað. Og þroskast með henni. Já, Og þá tekum maður giktina í sína þjónustu og finnur þroskan leið alla vöðva. akkurát. Og þá hafa vöðvarnir þroskast. Þetta er bara orð sem við notum og kannski misnotum, ég veit það ekki. Nei, ég er að hugsa bara, þú veist, einmitt eins og þetta svo nefnir, þú veist, fer maður meirinn líkamann þegar maður þroskast? Hvað? Ég held að sé nú Þetta er ekki flesti akkurat. sem miða við það sko að maður kannski, mann er öðlist svo sín að sjá betur í kringum sig. Þú veist, að þroskast með því að finna meiri samkennd Já, í þessum heimi, meðal þeirra sem að maður er nálægt, sko. og líka annar örgla. Já, og annar að þú veist ekki hafa möguleika á því að setja sér spór annar, það er auðvitað ekki hægt, sko. En að reyna það og því nær sem þú ferði því betra fyrir heiminn, sko. Þó þú komi aldrei fram neins þar, Einmitt. þá skilur þú betur það sem er að gerast í kringu þig. Af því að maður getur kannski, þú veist, ég held að maður sjálfur, þú veist, ég held að
kannski, og ég ætla ekki að taka þetta eitthvað ómikið á eitthvað heimsbyggi, en kannski eru allir í manni. Ég verðum bara hlutar, púsluspil, Já, við erum mörg. einmitt, og það er sagt, þú veist, að það er ekki bara partur svo að vinna með, heldur parturinn í partin. Akkurat. Skilur mig, svo fólk í partavinnu, það getur bara verið bara Ekki neina öðru. öll líf Já. sín í einmitt, af því að þú en á þeim forsendum getur maður skilið mjög ætti maður að geta skilið alla og haft samkennd með öllum. Og þá erum við komin að því sem myndi heita að vera hafa þroskast eitthvað. Því fleira sem skilur kringu þig. Því betur þekkir sjálfa þig og skilur aðra. Því betur getur þú komið einhverju gagni. Þú veist, en mér finnst stundum að því að við tölum ekki pólitík og skulum ektur að því. Alls, það er Bara bannað, alls það er ekki. bannað. En mér datt þetta í hug að vanþroskin, hann stjórni frekar en þroskin. Já, Þetta verður það næsta sem við komumst að tala um pólitík hér í þessum þætti. já, og Getur þetta ekki dæmi? Það er dálítið pólitískt þetta dæmi, en það er líka samanlegt. nei, en Einma. það er líka nei, Ég fæ það ekki. sko, ég er að hugsa já, einmitt, og svo þegar það er eitthvað að tryggjara mann, þá er það eitthvað fletir í manni sjálfan sem maður á eftir að rannsaka og skoða og að skugga sjálfið en er þetta bara þroski? En þroskast maður ekki líka svona inn á við, svona í líkamannum á innri vefum líka? Akkur ætli, ég vildi Þú getur spyrja að- þig að þessu. Já. Þetta var eina sem Já, það ég bara- hugsaði bara, ok, ég ætla bara að spyrja, Já. langar að spyrja við, að því mér finnst þú þroskuð manneskja. Já, Virkilega. já. Ég ætla að spyrja með mig hvað henni finnst. Nei, ég held þetta sé svona, maður breytist og sem ég kalla það þroska. Áður og fyrr, sko, þegar maður er árið 70, Já, þá er stundum hlær maður í því sem var þegar maður 45, já, sem er alveg óþarfi því það er engin þroski að hlæja 45 ára gamalli sjálfri sér. nei, Þetta er bara að hæja á astursvonaskan já, og taka það í sátt. einmitt, Vegna þess að við breytumst, við líðum áfram í vatninu og erum alltaf að skipta bréfbáta, þú veist, til að komast áfram, og það er inn í okkur. Ég held að ef við höfum eitthvað markmið, þá ættum við að þjálfa samkenndina. Það er bara, það vantar, sko fátækt, þetta er ekki pólitík, fátækt myndi hverfa ef þessi stjórna hefðu samkennd. Við myndum aldrei vera að senda lítinn fatlaðan dreng úr landi ég veit. ef við hefðum samkennd. En þetta er ekki pólitík, þetta er bara samkennd. Já, ég veit. En það er svona, já, maður er svona að hugsa, þú veist, það er gaman að eldast. Nú er ég að vera 50, sko. Já, sko, þú ert eins og strákur minn, hann var 50 um daginn. Já, Þú ert á ég held sama að hann ári. sé vasperi, sko, eða ekki? Nei, hann er krabbi. Hann er krabbi. Auðvitað. Hann er krabbi. Ég er ekki bjóðað vatn. Ég á að vera Þú bjóðað ert með vatn á fyrirgjöð. Nei, ég á að vera bjóðað. Ég fæ mig bara eins og Gleymi mér í þér. ég er ótíndur dóni og róni. Ég gleymi mér í þér, sko. En, já, einmitt, 50. Já, finnst þér það? Mér finnst það mjög gaman, sko. Mér finnst það gaman einhvern veginn að, já, mér finnst svona, það, Hvað ætlar að gera þegar þú eru 50? Daginn sem þú eru 50. Hvaða dag verður þú 50? 12. október. Já, dóg. Auðvitað ertu vóg. Hvað, mér finnst það glata, sko. Nei. Ég er 5-föld. Mest, sko, það er náttúrulega líkur
mesta fegurðarskyn. Já, ég veit það. Skinnið er það ekki. Jú. Það er ekki verið að rasa að hlutunum, sko. Nei. Fólk fær að flæða. Já, ég veit ekki, þetta er samt líka svona týrani í þessu. Að vera vók. Já, Hvernig að er það? því að maður er að leita í hana balans, sko. Já, alltaf. Bæði í samskiptum og heimilinu og bara lífinu og það getur orðið svona ofstíft að maður svona, já, Vil maður þá reyna kannski að þóknast öllum með þessu leys? já, eða stjórna, sko. Það er bara hinn hliðina á að þóknast og og svona, já, eitthvað niður svona eins og maður sé alltaf að mála mynd. Já, það er svo gott. Það er nefnilega svo gott. Þetta viðtalið um þig, sko. Þú er snillingur, sko, Já, í að já. snúa þessu. Það snúast upp á þig. Já, Það er engin annar hér í stúdíónu sem ég geti reynt að snúa upp á. Ég er alveg til ég er búin að segja heilmikið um mig. Ég vissi ekki einu sem þetta væri byrjað að taka upp. nei, ég veit, það er mjög gott, sko. Það er alltaf að byrja að taka upp þegar maður lappar hérna inn. Já, en gaman. Já, þannig. Þetta er mystery box. Já, hún er náttúrulega líka snillingur. Hún er æði, Já. Laufey. Já. Hérna, En það myndi hún ekki heita Laufey öðruvísi. já, hvað er í Laufey að nafnið? Það er bara voðalega mikið fegurðið í því. Já, Það var gott fólk sem heitir Laufey. já, það Og hafið þið einhvern tíma þótt það vond, já, þá er það miskilningur. já, Vegna þess að og miskilningur er auðvitað vesti skilningur í heimi. Þannig að honum á að henda miskilningunum. já. Hann er Laufey, sem krydd. Miskilningur er krydd. já, ef hann er leiðréttur. En líka gaman að, þú veist, hann er svona krydd, sko. Hann er líka svona, þú veist, eins og Loki gerði eitthvað svona og síðan, þú veist, og síðan var það til góðs. Þú veist, þetta er alltaf þetta líka. Það er þessi hringur. Já, bara, þú veist, það má einhvern veginn svona, þú veist, ég held það, ég veit það ekki. En segðu mér, Vigdís Grímsdóttir, þú heyrðu, náttúrulega Grimm og Snar, náttúrulega stólið frá þér nafnið. Já, ég fann það alveg. Ég var miði mín í 3 vikur. Já, Grímsdóttir, já. The Daughter of the Mask. Nei, þú varst með eitthvað Grimms. Þú varst með, Ævintýrin. nei, það var ekki ævintýri, það var bókin. Ævintýrin. Ha, Já, það var klopningin í mér. já, já. Það sem ég taldi mig vera og er náttúrulega 2 mannskjur. Þannig ég verð aldrei einmana. Ég er heppin að því leiti, sko. Já, það er Vigdís og Já, Gríms heitir einn Gríms. og hinn heitir Dísa. Já, Gríms og Dísa, já. Eða svo þeim hef ég gefið að þær eiga þessi nöfn Já, og þetta, ég ákvað að segja frá þessu í bók sem heitir Dísu saga því að hún fekk leyfi til að skrifa þá bók Dísa. Annars hefur Gríms alltaf ráðið ferðinni. já, auðvitað. En Vigdís, svo sem að þú ert að tala við, Já, svona, já, að hún er svona reglíf yfir þær já, og það á meðan tuða þegar þær yfir því hvor hafi meiri áhrif á Vigdísi og hvað hún segir, sko. já. En þetta heitir örugglega eitthvað á sálfræðimáli, Þetta er bara, en ég held að þetta sé fullkomlega eðlilegt. þetta er mjög eðlilegt. Þetta verður til við misnotkun, Einmitt. þá stekkur önnur fram og bjargar Einmitt. henni og það er mín gæfa, sko. Þetta er svona varnakerfið. Já, Gríms er varnakerfið þá. já, Já, hún er þess vegna Gríms já, akkurat. og að þetta Dísa er Já, ekki þannig, já. sko. Og þær þekkjast. Já, það er eldagrátt silfur saman og Ó, eru þær ekki... önnur þeirra reykti til dæmis og drakk en ekki hinn. En það er erfitt að bera þetta inn í sér haldamenn, en það er það ekki. Þegar maður sættist við það. Einmitt, einmitt. Og það koma tímar í lífi allra manna að það sættast við galla sína.
af því þeir verða. Fólk verður að sjá að gallarnir eru kannski að stærsta í manni. Því þar er gullið, sko. Þar er gullið. Í kolli mínum geimi ég gullið, manstu þessi? Já, Svo gríp ég höndum tveim, kallar. svo fæ ég vexti og vaxta vexti og vexti líka af þeim. Manstu þetta þessi? Já, Þetta er búna að banka auðlýsing. Þetta er náttúrulega þegar þið voru lítil. það voru svona, Mörgæsir. já, það voru mörgæsir. Hvenær byrjaði þú að reykja? 11 ára. Þú vinnur mig. Til hamingju. Takk. Ég var svo ógeðslega klár. Já, byrjaði 11 ára og reyktur þá heima eða? Nei. Og reykti ég bara á róluvelli. Já, rólu. Já. Og svona litlu húsi sem þar var. Já. Fórst inn í húsi og reyktu með vinkonuðinni. Og, já, hvað var ég gömlega hætti? Ég held ég að veri 41. Það er þetta aldrei góð tími, sko. Já, 30 ár. Já. En ég fæ mér alveg einu og eina í Grimmásnar og svona. En mjög sjaldan, ég fæ mér kannski svona Það var tvisvar góð í lykt, mánuði. en ég elska lyktina sigarettu. Þetta er líka rosalega þessar. En þú átt ekki að fara aftur. Nei, en ég fæ mér aldrei sigarettu meir, sko. Nei. Ég Hvað ertu sakna búin að þess hætt lengi? Ég held að hafi verið rétt hjá mér, það hafi verið 2014. Gæti samt til 10 ár. sest, ég hef enga tölu á þessu, ég bara reykti ekki meir. Fegstu þú veipi strax? eða? Já, þá bjó ég á Ströndum, sko, Já. og Tóta dóttur mín, hún keyrði strax daginn eftir. Já. Þegar ég var sagt, ég get ekki reykt mér að ég má ekki með 4. lúnabólguna og kom með veip. Það var hetjulegt af henni, það er vonduvegurinn á Strandir. Hræðilegur. Já. En nú er þetta kallað væp. Já, er þetta ekki veip? Nei, þetta er að væpa. Akkur má ekki segja veipa, mamma þín segir væpa. Væpa? Og er það þess vegna sem Hún tala mjög rétt að íslensku. Já, er það þess vegna sem að það heitir að væpa? Já, þetta heitir núna væpa. Já, ég væpa. Ég væpa þá. Ég væpa vel. Ég væpa með þér Steinun. Það væri nú ekki það versta sem ég gerði með þér Steinun. Þið verðið að hittast og væpa saman. Já. Heyrðu, viltu spil? Já, Þetta er bara svona það sem dýraspil. býður mér upp á. Ég ætlaði að koma með auðastokkin sem er stökkur sem ég bjóð til. Og akkur kannstu það ekki með það? Æ, ég veit ekki okkur ég greip þetta. Maður veit ekki. Það er svo margt sem við vitum ekki. Já, ég veit. Og veist, kannski vitum við það eftir 10 ár þegar við horfum á þess að ána þátt. Það er svona, já, Þess vegna tók ég þessi spil. En auðustokkurinn hann er þannig að það er ekki mynd. Nei. Þú sérð hana sjálf. Já. En þú ert náttúrulega alltaf í því, eða ekki? Að sjá, ég bara hef þessi augu. Það var einu sinni katt sem Þú spurði. er svo göldrótt. Það var einu sinni katt sem spurði mig hvernig er að vera skáldkona og skrifa bækur. Hann spurði? Nei, hann sagði hvernig er að vera kona og skrifa bækur. Þetta var svona stóru plattform út í Kaupmannahöfn. Og þá sagði ég, og notaði röddina sem ég fekk að lána í maganum. Ég veit ekki, ég hef aldrei verið kall. Hvað var maður að segja? Þannig maður nota bara augun. En þú ert göldrótt, eða ekki? Nei, held ég ekki. Jú. Heldur það? Ég ætla þá að byrja að galdra á Ég heimliðinni. hef alltaf séð þið þannig einhvern veginn. Þú veist, að því ég er mjög ung því ég hitti. Ég er bara eitthvað 18 ára eða eitthvað. 19. 19, var ég 19? Og, Þið voru 19, þú Hólmar minn. og ég man að ég viss alveg að þú værir eitthvað merkileg. Já, Þú veist að þú veist að skrifa bækur, sko. En ég samt því hitti, þú var svo eitthvað, þú ert alveg rosalega
ég er ekkit hérna eitthvað skjallaði, en ég bara segja að, já, það er eitthvað svona, það er eitthvað dulmagn í þér, myndi ég segja. Ef ég ætti að segja, Vigdís, já, það er eitthvað dulmagn í henni. En heldur það sé þá ekki í öllum? Auðvitað, en ég minna það er bara... Það er bara í sko, Já, ég tek því fagnandi að þú segir við mig það er eitthvað dulmagn í þér. Og ég skil það. En það er líka í þér. Þannig að nú situm við hérna tvær, alveg sérstaklega dulmagnaðar. Og má ég draga núna spil. Já, þú... Heyrðu, á ég að segja, já, ég ger þetta svona. Já, þú ræði hvernig að gera það. Nei, ég ætla bara að halda. Með hvora höndinni dregur. Hægri, ekki vinstri. Nei. Ó. Viltu frekar ég dragi mig? Nei, ég vil ekki neitt. Gerðu þetta bara eins og þú vilt gera þetta. Og hvað ég að hugsa eitthvað að spyrja að einhverju? En er vinstri höndin alltaf út undan hjá þér? Nei, nei. Ok. En ég brotnaði svo illa á henni. Ég reyna hlífinni en hún er ekki reið út í mig. Ok. Sérðu, þetta er þroskin. Þú veist hvernig höndina þér er. Já, já. 2. Ég fæ 2. Úf, Hvað fegstu? skrítið samspil. Þetta er samspil, er það? Vá, þetta er geggjað. Þau hengu saman. Ég var ekki að reyna að vera með græðki, sko. Nei, ég veit það. Þetta er ekkit skrítið samspil. Það er Svanur og Hákarl. Við verum að því þetta er líka TV. Sérst þetta Laufey? Þakka pínu, við sjáum þetta sirka held ég. Þetta er geðveikt. Prófa að láta Vigdísi halda því. Ok. Þetta er, ég titra. Þetta er frábært, takk. Er allt í lagi? Ég held þetta, já. Þetta er spilin sem ég dró, sem ég dró. Þú mátt ekki vera hrædd við hákallin. Nei, ég bara titra. Nei, ég veit það, en þú veist að því að... Sjark. Já, það er aðalatriði, sko. Er sjarkurinn aðalatriði? Það er uppáhalds fiskur. Nei, sko... Já, það er samt, sko, segir hérna að hákallin er bara hættlegur ef maður tekur ekki eftir honum. Og viltu fá spá eða? Já, fæ ég spá. Ef þú vill. Þakka þér innilega fyrir ég vil spá. En að því ég spyrði að tillitsemi að því að ég veit að ljóni er svo, ég tek tillit til þess að ljóni er privat. Já, mér hefur fundist það í þessu spjalli sem við höfum átt hér. Já, því þú... Kæra Ingibjörg. Takk fyrir. En hann, sko... Já, það er sko þetta kort, eða þetta spil, hérna gefur til kynna að það er eitthvað stórt sem þarf að that needs to be exposed, eða svona eitthvað sem þarf að koma í ljós. Afhjúpa. Já, afhjúpa, einmitt. Og það er sko, það er á einhverju dýpi og er að búa til einhverju spennu. Já, hákalla orkan tekur yfir þegar við erum hérna rög við að vera heiðarleg og vera algjörlega við sjálf eða segja algjörlega það sem við viljum segja. Tjá hérna löngun okkar. En ég er með þessa hákalla orku núna. Já, hákallin er með því núna. Já. Og hérna þegar hákallin er með okkur og hann er í balans, hann er í jafnvægi, þá er hann captivating, þá er hann svona, hvað er þetta? Já,
captivating, svona, Hann bara tekur orkuna yfir. Já, svona captivating, það er svona æðislegt. Já. Og þá er það mysterious, þú veist náttúrulega, það er mjög mysterious. Hefur enginn sagt það við þig? Jú, það hefur verið sagt. Það hefur verið orðað öðruvísi. Ekki svona beint Ekki svona fallega. Ekki svona fallega. Nei, það var samt svo beint. Já, ég veit það. Var það ekki of beint? Ok, og þegar hann er out of balance, þá er hann svolítið svona sneaky og destructive. Já. Og hann er að koma og segja þú verður ekki þú verður, en hann til að koma hann í balans, ef hann er í óbalans, við vitum ekkert hvernig hann stendur með þér. Nei. En þú ert captivating, þú ert svona, maður svona captivating, það er svona, já, svona, þú tekur mann, þú veist. Maður hitti Vigdísi og maður er bara, hæ, Já, ég ok, hana. já. Og en ef hann er out of balance þá þarf það að vera alveg heiðarleg. Bara svona, segja bara mér finnst eitthvað. Já, og vera óhrædd við það. Já. Ég held að ljóninu finnst vont að segja svona út, bara, heyrðu. Að ljóninu finnst vont að segja eins og er. Já. Að það þurfi á lygin að halda til að hjálpa sér. Ekki lyginni, heldur bara svona... Einhverju þú veist, svona- leiktjaldi. Já, Það getur vel verið. já, svona að, þú veist... Þetta lagast nú með árunum, sko. Já, ég meni það við erum öll að díla við þetta. Já. Náttúrulega, þetta, þú veist, að... Ég er mjög ánað með ákallin. Hákallin er æðislegur. Þú veist, maðurinn minn, hann læri, svo Svanur bara hliðin á, skrýtu og drægir og þau að vera í stokka og allt og þetta er alltaf verið að stokka þetta. Þannig að maðurinn minn, hann læri að kafa og hann styrkir svona hákalla. Hann er ógeðslega hræddur við hákalla af því hann horfði á Jobs þegar Já, hann þegar var lítill, já. og hann styrkir það. Þú veist, borgar eitthvað svona sjóð, þú veist. Já, til að styrkja það. Já, Já, ok. vendum þeirra. Já, er hann kafari? Nei, hann er rafvirki. Já, en hann lærið að kafa. Já. En svo Tóta mín, Já, hún er kafari. já, hún er kafari. Hún lærið var tölvöðan tíma að læra. Hún er svolítið Kafa. mögnu, sko. Mér langar svolítið að hitta hana. Eitthvað svona Já, fara bara í hitta svona, hana. fara í svona, að hún er í læknir minn. Ég með aðeinslega læknir endar, en Hún er mjög góð læknir. Hún hjálpaði mér mikið. Hún hjálpaði mér mikið í minni hákalla vitleysu. En Svanurinn, hann er sko effortless creativity. Það er bara svona árunnslulaus sköpun og vá, þetta lýsir þér svo vel samt. Árunnslulaus sköpun og sensitive mystic, svona næm dulúð. En sjáðu nú eitt sem ég sé út af þessum spilum Já, sem er ekki kannski hann í bókinu. Þetta er þessi tvískipting já, inn í mér. já, Það er þessi og hákallin sem takast á. já. Ekki endalis bara átta. Nei, En það, nú fær þú að vera og nú fær þú að vera. já, já. Ef því er að skipta, sko. Og pældi ef hákallin var ekki, þá hefði farið illa fyrir þessum Svani. Það gæti verið, sko. Já, halló. Ekkert gæti verið. Það er bara pottið. Þannig að ég þarf hákallin. Já. Þeir þurfa að vera saman. Ég er með Svanur og hákall. Ég er með svona hnífabardamann, sko. Svona lítinn strák, sko, sem er bara með hnífi í rassinum, sko. Nei, ekki rassarsunum, bara. Ert þú með svolítið í alvöru? Svoleiðis part. Já. Já. Já, ég trúi því vel. Það er bara æðislegur. Hann þarf að berjast fyrir sínu. Já, hann er bara...
Já, this one represent heightened creativity. Ég veit ekki hvað heightened er. Hvað er það? Heightened. Er það ekki bara svona hærra en allt hátt? Já, já. Þú ert örugglega æðstast í sköpunar. Já, sko, og í Hindu mythology, sem sagt, hinduismanum, í goðafræði þeirra, já, þetta er bara listamaðurinn, sko. Þetta er bara creativity and artistry og þar er hann, sko, í hindu goðafræðinni, þar er hann creativity og artistry. Já, nei, þá er eitthvað guð sem er á bakinu á honum. Fyrir ekki, hérna, já. Það er náttúrulega þetta mikla vænka, sko. Komdu nú og fljúðu með mér. Sko, svanurinn er reiðbúinn að taka okkur inn í the fluid realm of writing, creating and reflecting. Svo hann er tilbúinn að fara með þig Þangað. þangað. Og í flæðandi, skilurðu mig, Já, já. ekki eitthvað 95 ég ætla að skrifa 4 tíma á dag og svo. Nei, það er ekki það sem að ég get, sko. Nei, auðvitað ekki. Og þetta er potent and healing energy og maður er ekki að taka þá orku sem sjálfsagða né að Léttvæga. léttúð. Þegar svanurinn kemur og þá er sálin þín að kalla á athygli og líka athygli fyrir solo time. Og það er eitthvað í innri röddinni sem vill fá að tala við þig og já, til að birta þér einhverja sýn. Þegar hann er í balans þá er bara óendanlegur sköpunarkraftur. Þegar svanurinn er úr balans er hann svona nöldrandi og svona snippi svona, og ekki með sýn. Og til að koma honum í balans þá er það innvera og skrifa. Vá, Þetta er bara þessi ekki yndislegt. sérstök spil. Jú, þessi tvö saman. Það eru mjög En sérstök. þessi spil eru bara gegn. Já, þetta eru fallið spil. Já, og þau Hvað heita þau? Animal Spirit. Ok. Þau fórst út allt, held ég. Vilt þú ekki draga líka að þú ert búin að þið? Nei, ég er ekki búin. Alltaf ég er orðin eitthvað svo of mikið atriði sem það heitir, sko. Mér finnst þú ekki að við hvorugar okkur er nokkurt einast atriði. Við erum bara Dulmagnaður. 2 konur á skipi og við fljótum áfram í dulmögnun okkar. Þetta væri alveg moment til að kveikja 4 upp í einni sígarettu, sko. Fáðu þér síkart. Það er það. Já, eða langar þér, þú átt að fá þér. Ég er bara eitthvað hrædd að þið fannst ekki óþægilegt að vera spáð í opinni dagskrá. Ég líti ekki á neitt sem opið. Þetta er bara okkar á milli. Já, ég veit. Þó einhver aðrir heyrið að þá er það Ég þeirra fekk mál. mús. Já. Ekki sem ég vil vera. Maður er yfirleitt það sem maður vill ekki vera. Mús ertu. Í dag ertu mús. Ég þoli ekki að vera mús. Veistu, mér langar að vera hákall. Já, býtu dráð aftur. Annað. Annað það verður 2 saman. Ok. Kemur sebrahestur. Já,
fallegir. Mér langar nefnilega, En þú, einu sinni vildi ég bara vera góð. Núna langar mig að vera svolítið vond. já, bara akkurat núna. Nei, bara svona, En músin, veistu hvað músin, hefur fylgst með músum. Nei, í raun og vera ekki. Þegar Ég þeir eru átti að búa mús sér sem var til hólurnar sínar og fara með inn í hóluna, loka að sér fyrir veturinn. Lestu nú mís. Já, þetta eru mínu gallar, sko. Detail oriented. Þú veist, alltaf svona að horfa í þessu litlu atriði. Er það galli? Mér finnst það small minded. Mér finnst það galli. Hvað er small-minded? Það er bara svona lítill framheili eða eitthvað, ég veit það ekki. Já, það er nú, sko, það er alltaf logið á framheilan. Og Hvað nýtt. er gott að nota hann? Ég veit það, ég Óþólandi Ég veit það. rökhyggju lið. ógeð, Já, váka ég sammála, ég þoli það ekki. nei, þannig að, Svo var að gera svona sálfræði meðferðin sem heita hugrann atfellsmeðferð, þar sem fólk hægt að gera allt í framheilanum. Já. Þú veist, það er engin líka með, þetta var bara fucked up aðferð. Heyrðu, nitpicky og nervous. Minnst þetta bara niðurlæng. En ég skal alveg, ég er bara til í ekudauða í hana Grimm og Snar. Já, hún er með svona, já, hún er með þrá að vera alltaf í smáatriðanum. Já, it often spends its day fixing, preparing, organizing and structuring. Þetta er bara ég. Þetta Já, er já. galli við mitt líf. Akkur er það heill dagur galli? getur farið í þetta. akkur er það galli? Að laga, að undirbúa, Já, undirbúa veturinn. skipuleggja Já, og skipuleggja búa til framtíðina. struktur. Ég get ekki séð þessi galli, sko. Já, unfortunately, þeir segja það bara hérna í bókinu, unfortunately, a mouse personality doesn't notice when they're gone too far. Já. Ég verða. Taktu mús þinni fagnandi. Takk, elsku mús, fyrir að passa upp með mig Já. og reyna að hafa stjórna öllu til að þú bara verður ekki étin. En hérna, já, þeir eru með svona fearful vision of life, try to control every detail. Já, alltaf hann stjórna öllu með svona óttaslegna sín á lífið. Já, þetta getur verið mjög sársaukafull reynsla, bæði fyrir músina og þá sem er í kringum músina. Fyrirgeðu mamma. Hérna, fyrirgeðu Gauti. Þegar músin, hérna, þegar músaorkan er til staðar, hérna, takt eitt skref aftur á bak. Það getur verið tími til að finna mjög svona betri, hérna, purposeful, eitthvað svona tilgangsmeiri verkefni og hérna, já, sem hæfa þínu nákvæma auga. Þegar hún er í balans, þá er hún skipulögð, úrræðagóð og tilbúin. Og ég er mjög skipulögð, mjög úrræðagóð og alltaf tilbúin. Og þegar hún er out of balance, þá er hún hérna upptekin án markmiða. Ertu bara- það? Ég get alveg verið það líka, sko, já. Og koma í balans, þá er svona einhver verkefni sem hafa einhverja þýðingu. Mér finnst samt alveg Grimmi og Snar, mér finnst það hafa kannski þýðingu fyrir þessa stöð að sé eitthvað svona ekki bara alltaf eitthvað pólitík. Veistu það? Þetta verður heyrt 1000 sinnum áður. Og nú ætla ég að segja það í 1001. skipti. Það er allt pólitík. Já, ok. En það er ekki allt flokkspólitík. Nei, Það er allt pólitík. ok. Ég veit. Gerðu það. Viðurkenndu það. Pólitík er ekki leiðileg. Lífið er ekki leiðilegt. Það er bara aðeins að... En það er eins og að segja að það er allt framheili.
það er bara að segja allt er pólitík. Ég meina þú ert skáld, Vigdís. Það er eitthvað annað. En sérðu drauga? Ég hef séð drauga. Aha. En ég kalla þetta ekki drauga. Ég hef séð og fundið fyrir. Já, Meira finn fyrir kannski en ég hef séð. já, Það er bara stuttur munur þarna á milli held ég. Og mér finnst ekki vera draugar. Draugar, ég kann já, ekki ég við meina- það sko. ég meina Það er eitthvað svona, já, En- akkurat. maður sér kannski Orku. orku einhvers sem myndar þannig að maður sér kannski andlit þar Já, og veit hvað það er sem kemur. já, Stundum þarf ekki nema andadrátt og svona á baki á mann að maður er að vaska upp eða eitthvað. Að maður veit hvað maður á að gera. Draumar eru líka draugar í þessari merkingu. draumar eru rosalegir. Þau segja manni hvað er og verður en maður þekkir draumatáknin sín. Já, Það er engin með eins draumatákn, sko. Þú veist, ef mig dreymir til dæmis vatn, þá er það ekki vont. Eins og sagt er í draumaráðningabókum. Vatn að dreyma fyrir sjúkdómum. En mig dreymir vatn, þá er það fyrir gleði. vá. Og þetta er bara, Já, þú veist, einmitt. hver maður hefur sín eigin draumatákn. Maður er að læra táknin. Já, Skrifa þú niður. kannt í rauninni. Já. Þú veist Já, einmitt. hefur sem sagt dreymt pappa þinn á hann dó, eftir að hann dó. Einu sinni held ég. Já, Og hvernig leið þér? vel. Mjög glöð Eins og að þér sjá. leið alltaf með honum. Já, Aha. Og það þýðir að þú átt að láta þig líða vel án hans. já. Er það ekki? einmitt. Jú. En það er hollt að syrgja. Já. Við verðum að syrgja. Já. Verðum að syrgja, sko. Og það er engin sem bannar það heldur. Nei. Maður verður að geta grátið og syrt þá sem maður elskar Einmitt. og hefur elskað. Einmitt. Því það er svo mikið gæfa Einmitt. að hafa elskað. Já, ég veit það. Það er svo mikið gæfa. Það er ekki allir prófa það. Nei, ég veit það. Og maður er einhvern veginn svona það hafa ekki allir pröfa að elska. Og það fólk sem talar það því líður ofsalega illa Já. að hafa ekki notið þess sko. Það er svo mikil áhætta í að elska. Finnst fólki það? Já, Þú veist, að því að það er þetta brjóti manni hjartað og... já, heldur það. Nei, það er ekki hægt að brjóta það alveg, en það er þetta... Fólk heldur að það mun ekki lifa af sársaukan. Ég held nú einhvern veginn að ef maður elskar sko þá og er elskar þá á móti Já, að þá er ekkert verið að paufast við að brjóti manni hjartað. nei. Og svo er annað eða skilnaðu verður eða eitthvað að því einhver segir við þig eða mig ég vil þig ekki lengur. Og þá er eitthvað í mér sem segir nei, ég get ekki viljað þig lengur heldur því að hverju skildi ég elska þig og þú getur ekki elska mig af því það er þessi gagnkvæmni Ég veit það. og Sem þetta býr gerist til. ekki hjá foreldrum og börnum. Foreldra elska bara börnin sín með öllum kostum Já, og göllum auðvitað. og þess vegna sakna maður þeirra Einmitt. þeirra deyja. Ég sakna pappa ennþá, hann dó 89. Já, Hann var bara maður eins og aðrir menn með kostum og göllum. einmitt. En ég vissi að hann elskaði mig og ég elskaði hann og ég sakna langar enn að hringja og segja, ertu til í kaffi? Einmitt. Síðan 89. Er það vani? Nei, þetta er bara tryggð. Já. Þetta er bara tryggð. Ég hugsa líka ofta maður, einhvern veginn, að því að maður er búin til ofin úr foreldrum sínum. Að maður er einhvern veginn, maður er líka að þau eru í manni, þú veist, foreldrarnir. Já. Og foreldra þeirra. Já, og foreldrar þeirra. Foreldra þeirra. Þess vegna er ég að tala um hennar þroska. Kannski er það að nálgast allt þetta
allt þetta sem fylgir því að vera manneski, allt þetta fólk sem fylgir manni. Allt Þetta er engin fólks- partar, þetta er bara inn í manni. Þetta er í þessum genum sem alltaf vera að kennum allt en aldrei þakka fyrir hvað bera margt. Gott, sko. En eru það ekki allir Jú, í heiminn? sem er inn í okkur. Já. Þeir ætti að vera þar. Alla. Öllu réttu, að það ekki? Ég held að hvert fer þetta er, Ég held að þetta sé ekki komið. hvað er ekki komið? Sko þegar jafnrétt er náð í Já. heiminum, Já, þá verður engin fátækt. nei, Þá verður engin stéttaskipting. nei, Þá verður engin hryllingur já. vegna þess að það er komið. En hvað gerist þá? Þegar, veistu hvað ég Þá segja, verður gaman. veistu hvað ég segja á Indlandi? Já, Þegar það komi í svona, þegar skálarnar eru alveg komnar í jafnvægi, þessar vogaskálar, að þá eru 3 daga þanglu deyrð. ok. Er þá ekki, kemur ekki heimsendir þegar allt er komið Þegar allt er, nei, sko okkur og byrja byrja að bara nýtt? keppa að þessu jafnrétti. Auðvitað. Og við erum ekki komin langt. Við erum ekki komin langt. Nei, nei. En sjálft að halda áfram að keppa ævi langt. Og svo sagður áðan, ég held að vera áðan. Mm. Þú óttast ekki dauðan. Nei, nei, miklu minna, sko. Það verður minna og minna. Er það ekki? Jú. Ég get alltaf hann að tekið bílpröf, ég sagði bara að drefst í bílslýsi bara. Nei, þú gerir það ekki. Nei, ég veit það, en ég hugsaði bara, ok, fuck Það it, með til þú hamingi með bílpróf. Takk, tókst þú bílpróf Já, já. og keirurðu? Stundum. Mamma sagði sko, nei það var, pappi var óbáslega eitt leiðilegt við þig Dísa mín. Sagði pabbi. Eitt bara sagði ég. Hann sat í bíl hjá mér. Já. Þú ert alveg svakalega vondur bílstjóri. Sagði það. Æ, Og það er alveg rétt. það. En ég get keyrt ef ég keyri þá er það helst á laugardögum eftir 2 Já. og svo á sunnudögum. Það er svo fáið bílar. Já. Ég kann ekki skil. við bíla Já. í umferðinni. Ég er ekki góð bílstjóri. En á nóttinni, getur ekki kert á nóttinni? Jú, ég gerði það í gamla dag, sko. En maður er nú svolítið náttblindur, er það með aldurinn eða? Já, maður verður meira og meira náttblindur. Maður er alltaf með gleru sem taka allt ljós. En akkur þú alltaf með dökkleru? Þetta bláa, Já. þetta er bara vegna þess að ég er með svo ljósnæm augu. Já, hvað er það? Það er bara eitthvað sem ég fekk frá mínu foreldurum. Er það dulmögnun? Nei, það er engin dulmögnun í því, sko. Þannig að ég sé lítið sem ekkert í byrtu, eins og ef ég tækja á hann glerugun hérna, Já. þá sé ég ekkert. Já. En þú sérð augun í mér, það ekki? Það á að vera þannig. Jú, ég sé það. En ertu ekki með blá augu? Ég er svona blágrá. Þau eru voðalega ljós, sko. Ok. Já, þá taka það inn meira. Þannig að ég er með þegar ég er að vinna, sko, á tölvuna og svona, þá er ég með sterkari glerugun þessi og þau eru dökkbrún. En svona út að ganga er ég með þessi bláu til að taka ljósið. Þannig að það þegar að sagt hefur verið alltaf er hún með sólgleru, Já. þá er það bara til þess að bjarga sjóninni. En Já, ekki stælar, sko. Nei, ég veit það. Nei, það Ég er margir veit sem það. hafa spurt að því. Já, hvort það væri bara stæla. Já, það er ekki stælar, Nei, ég veit ekkert það. meira en þetta. Já. Mér þykir vætnum að sjá. En þarna, þeir sem eru með mjög ljós augu, þú veist, liturinn á, hvað heitir það, himnunni, Já, að þeir þóla minni byrtu. já. Svo að þú ert með alveg brún, þá þólir meiri ljós, sko. Já. En þess vegna er ég alltaf með gleru. Ég nota eiginlega aldrei sólgleru, sko. Nei. En ég er með græn. Þú ert með grænbrún. Það er aðeins brúnt inn í. En þú sér svona vel. Já. Ég sé með aðstóð. Það sé ég vel. Einhvern tímann tók ég og glerun og litli strákurinn var að fara að sofa hjá mér. Og það sagði, amma, ég þekki þig ekki. Svo. Þá áttaði maður, þetta er fyrst skipti sem maður sá mig
án gleru, ég get ekki sofið með gleru, segi, Nei, viltu að ég segi með gleru? Segi, viltu ég segi með gleru? Nei, sagði hann. Var þetta út í Afríku? Nei, þetta var hérna. Já. Þau eru líka hérna, sko. Já, eru þau líka hér? Já. Já, ok. Vigdís. Eigum við að taka svona lokasöng? Ég var til í að, sko, Hvað myndi ég var lag til í mynd- að fá þig bara, úst, alltaf. Já. En hvaða lag myndir þú velja? Myndir velja ég býð þér góða nótt? Nei. Hvaða lag myndir velja? Ég myndi setja bara, ég set alltaf á shuffle, svona stokka, Aha. það sem að stokkar bara svona á, símanum. Þú veistu hvað það er? Kem bara eitthvað lag. Erum við ekki að vera búin með þetta? Jú. Þakkaði fyrir henni Til þátt. loka lagi. Þetta er lokalagi. Þakkaði kærlega fyrir henni þátt. Grimmarsna! Hasar með grimma og snar. Hasar með grimma og snar. Mér finnst þú bara ein af aðal í alvörinu. Tengir við þetta? Já, þetta, já. Er það ekki? Jú. Manstu eftir þessu? Er eitthvað forfæður en Það er eitthvað að dóttir mín, hún hafði þetta í bíl úti. Ó! En er ekki líka eitthvað forfæður sem Ætli það ekki? Sé einhver stað þarna. formóðir? Það er eitthvað þarna alveg í mér sem er bara yes! Já, hefurðu komið þarna? Sko, immi, ja. Immi amata. Imma amata. Ég mata